Junta, building better Africa. Kumati mumaphuluza apo misonkhano yotere kayankhuliro kani? Sikuphuluza. Koma kuti tikudabwa kuti malamulo chifukwa chani amba kugwira mbali imodzi. Inuyo makhala mukuonera misonkhano ya MCP. A Secretary General amafika poma kumamuyerekeza momunyoza APM mpaka mafika manena kuti akabwera APM asakunamiza ndibwe yasho kumanena zimezi pa nsonkhano. Munthu Secretary General wachipani cholamula. Ife tikanena kuti ine ngati chimene andimangira ineyo I'm a victim. I understand that point kuti MP nzatu was attacked kuchikangawa anthu amambira taga mona ngati ndineyo. So ineyo I'm a victim. Momota polisi abwera nene kuti tifufuze amene anapanga zimenezo ndani akufuna kupwetekaniwo. Chomwe ife ndalankhula kuti dziko liziwe kuti china yake chikachitika munthu ineyo ndikusakidwa umboni nduwu akandimanga. Momoti afufuze kuti amene afuna kumupha Suleman ndi ndani akandimanga. Ndiye tikuona kuti malamulo akugwira ntchito mbali imodzi. Kumbowe anatiphwanyira anthu, magalimoto anatimenyera anthu, zosakhala bwino. Munaziona. Munapanganso report zimenezi. Mukuziziwa Times. Mwathamangisidwe nomwe ya Times mathamanga koma demo. Anyamata zikwanja tavuta. Tinaona maripoti anu ena ali paliwiro ndithu. Mwaonanso pompano papa. Kuchita kubwera ndi anthu ku parliament anyamata awo osokoneza. Mpaka na kulimbana ndi Apolice amasogolera ndi ndani mukafufuze niyo kuti gulu la zigawenga linabwera ku parliament anasogolera ndani. Ndi mayankho muli nawo. What action is the police taking? Palibe. Ife timafuna kuti boma ili malo mokuti liziti manga. Atipatse mafuta ma filling station. Atipatse chimanga kwa adimaki. Atipatse mankhwala mu chipatala. Atipatse zimene amalawi akufuna fertilizer palibe pa. Muona kuti ife tikhala pay tiswa cholankhula. Koma zikuwakanika alephereratu kupanga china chilichonse. Tinauzidwa ifeyo ndi achichola mukumbukire nuyo kuti tikudulani mwendo kansa isakwere. Mukumbukire nuyo akugwetsa kwacha ndi 45%. Anayankhula mawu amene kuti tikudulani mwendo timvere tukuwawa kusogolo kuzikhale bwino. Lero a president akubwera kuti tadula mwendo uja koma pambali papatako pambali patapezapo chithupsa tifuna tichifinyi. Paliso za umoyo pene? Palibe. Kusenza kuti sakuziwa choti achite kuti economy ichite improve. Kuphatikizapo madonors ataya confidence chifukwa cha nkhanza zimene zikuchitikazi. Sangatithandize ngati dziko akudikira kuti September adati akabwerera pa mpando. Muone madonors mmene atatithandizire zitukuko komanso ndrama kuti economy ibwerere bwinobwino. Koma mukuona bwanji ulendo olunjika kuchisankho cha chaka chino? Ulendo ukhala ovuta chifukwa kuti tikuchita mpikisano ndi anthu amene democracy sakuiziwa. Ndimanena nthawi zonse kuti ifeyo achinyamatafu msinkhu wathu utakula tikuziwa democracy tikumaziwa kuti tindi maufulu awo. Pamene anzathu aja anakhalisa mu lamuliro wawo wa chipani chimodzi zimene zinalowa mutu kuti avomereze kuti pano kuli democracy. People are free to speak, people are free to assemble, people are free, they have their own human rights. Zikukanika kuti amvese. Muona kuti kuchoka pano kafika September mugwire mawu angawo. Anthu aphedwa, anthu amangidwa, anthu azunzidwa, katundu wa anthu aonongeka kuzera munjira ya anyamata awa wati kwaziwa kunyamula zikwanjewa. Pano ndunena pano akumatumiza anyamata kukapanga train kuntakataka tikuziwa. Even tsiku la chisankho akukonzekera kuti azapangize msosakhala bwino kuzera kwa anyamata amenewo. Ndife tikuyang'ana komanso tikwaziwisa azinzathu kuti aziziwe zimene zikuchitika both locally internationally. Ayambiraso kuyankhula zopanda umboni. Iyayi zopanda umboni chani chandankho chopanda umboni. Inu simukuziwa kuti anyamata ena amatumizidwa kuntakataka. Nkhani zimene inu at times simunalembepo mu newspaper mwanu kuti anyamata akapangidwa training kuntakataka. Anyamata amene achatachoka ku training
munafufuzapo iniyo kuti alembedwa security agency yake iti apita ku army, apita ku polisi, kapena kugwira ntchito ku chipani. Chifukwa ma facilities akuyuzidwa ku mtakatakawo ndaife Malawi. Training uchitika mtakatakawo imene uchitika kwa polisi okha. Soyeza kuti anthu akachoka kumene kucha akuyena kuti alembedwe ntchito ku polisi. Iniyo mukuziwa ngati atolankhani. Ndiye mukandifufuzire lerolo. Ndikukupangani challenge. Kuti list inapita anyamata onse magulu kaya awiri kaya atatu kaya ndi 4 anapita kapanga training ku mtakataka maina awo tationese. Kuti amene analembedwa kuti ntchito finally mulimbi. Mwayi pachipani oti cha DPP oti mkulowa mboma mwina mungauyerekeza uli bwanji? Ndi mwayi waukulu kwambiri komanso sindikuona amene angati sitikuona chotchinga china chilichonse chifukwa bomalo ndiye tayandikira pongosala kungovomereza kupanga zisankhozo mu Septembamo koma boma ili DPP yatenga kale chifukwa chokuti anthu akufunano zinthu zisinthe si ifeyo yatukakamiza koma anthu muziona nokha lero tikuyenda mona muzimvaso mukamayenda muja muzalankhula anthu aja awiri atatu muone ma filling station mumene mulili mtauni mumve ngati Malawi akusangalala mupite pa Queens apo mukamve ngati zikuyenda apo pamene paja mupite m'masukulu mukaone china chilichonse chikungopita pansi sono anthu hope yawo ndi APM. Chifukwa chani anthu akufuna APM ndi DPP? Chifukwa chokuti tili ndi experience tinazipangapo mbuyomo zinatheka tinakhala mziko muno 6 years ndi APM with a stable kwacha. Tinakhala muno inflation to 1 digit, single digit. Lero inflation ija is close to 30%. Ziko la tapo. Ndofuna kuti pabwere ma mechanic, ma engineers tikonze ziko economically, socially, agriculturally, china chilichonse chikonzedwe muone ziko likunyamuka kuno bwino. And it's only DPP that can do that. Athokoza Suleman. Ndakunyalana kwambiri. Amene wandi asami DPP wayo! Investe sade! Amene wabwera pano! Wina aliyense! Ayimika chala mwamba chatati! Aliyense chala mwamba chatati! DPP wayo! Watati wayo! Amani wayo! Ifugose wayo! Mosa kuchedwesani nimafuna ndikuthokozani kwambiri leo kwatuluka nkubwera kusatuona bwana menedambira kuyenda mamawa ndimafuna ndiauze anthu kusala pa times ine ndatopa koma bwana simunatopebe DPP wayo bwana ino munachita kutumizidwa ndi Mulungu DPP wayo mawanga amaliza bwana mafuna ndiauze achikangawa ngakhale mukutimanga ngakhale mukutipa chimene ife tikufuna mafuta pa filling station chimene ife tikufuna chimanga kwa dimagi